Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada penonton-penonton channel Warisan Waris On. Nah, ini hari kita straight to the point macam biasa. Kita ulas mengenai isu terkini, yaitu isu tentang Datuk Muhammadin Ketapi. Datuk Muhammadin Ketapi salah seorang calon kita dan juga ahli parlimen kita yang diorang bilang sudah tidak sensitif terhadap apa itu kes yang berlaku di Tan Duo dulu. Dia tidak sensitif terhadap nasib para perwira negara. Ada yang bilang dia bangang, bodoh, macam-macam. Nah, sekarang saya straight to the point. Dalam hal ini ada dua watak utama. Pertama, Muhammadin Ketapi, orang yang sekarang in hot water sebab dia keluar ucapan gitu. Ucapan dia itu diulas-ulas oleh orang. Kedua, punca kejadian itu Datuk Seri Najib Tun Razak, bosku, ya. Antara dua ini, kamu rasa-rasalah siapa yang lebih percaya? Secara pribadi, saya lebih percaya Muhammadin. Pertama sebab dia orang Rakyat Datuk. Mungkin dia lebih tahu apa kejadian sebenar. Dia dapat first hand information sebab dia berada di kawasan situ, kan? Waktu itu memang dia bukan MP atau apa, tapi dia orang yang ada credibility untuk kita percayalah pada waktu itu. Nah, untuk bosku pula, ada 3 punca kenapa saya tidak percaya dia. Pertama, sebab dia tidak boleh dipercayai. Kedua, sebab dia memang kita tidak boleh percaya. Ketiga, betul-betul kita tidak boleh percaya dia. Ya. Sebab apa? Ini kes Tan Duo, tidak ada liputan yang khusus berlaku di tempat kejadian. Satu. Kedua, tidak ada siasatan selepas kejadian. Tahu-tahu orang yang diorang tuduh si Agbi mobil kiram itu sudah ada di Sulu. Macam mana dia boleh lepas kalau kawasan kena kepung, saya pun tidak tahu. Tidak ada bukti. Lagipun bukti-bukti pendaratan diorang, kenapa mendarat terus berada di kampung yang jauh dari pantai, bukti-bukti mayat, bukti-bukti bom yang diletupkan tapi kawasan yang kena bom macam tiada apa-apa. Bukti-bukti itu menunjukkan boleh jadilah, ya, boleh jadi hal itu sebenarnya hal yang direkayasa. Wallahu a'lam bishawab, kita tidak tahu. Tapi apa yang nyata, ucapan biasalah, diorang akan miskonsep ucapan-ucapan orang pembangkang. Dalam ucapan Datuk Muhammadin Ketapi, dia tidak ada pula bilang perwira kita mati katak atau mati kena patok ayam, tidak. Dia cuma cakap pertempuran mungkin tidak ada. Ataupun ada pertempuran ada sehingga ada yang meninggal, tapi punca pertempuran itu mungkin bukan rampasan atau apa, tapi mungkin satu punca yang lain. Memang dia tidak ulas di situ, tapi dia tidak pula bilang perwira kita mati sia-sia. Yang gugur di medan perang memang mereka syahid untuk negara, itu fakta. Apapun puncanya, arahan siapapun yang memberikan arahan, apapun tujuan hal itu, bila seseorang perwira negara gugur, kita harus hormat, mereka adalah wira negara kita. Jadi dalam hal ini, Datuk Muhammadin Ketapi tidak ada dalam teks ucapan dia itu yang merendahkan dan menidakkan pengorbanan pejuang kita. Tidak ada. Coba cek betul-betul ucapan dia. Tapi biasalah diorang, kan? Sensitivity melampau-lampau. Kalau pasal hal begini, diorang terus goreng. Nah, jadi satu lagi kesimpulan yang tersembunyi yang kita ambil iktibar dari hal ini, kepada orang-orang yang berkempen untuk parti warisan, jaga-jaga. Hal yang berlaku menunjukkan dengan jelas, di setiap kempen parti warisan akan ada pengintip, diorang mengintip di situ. Kalau tidak, macam mana itu hal boleh viral begitu cepat? Kan? Jadi, saya balik lagi pergi kesimpulan dia. Dalam hal ini, kes Tan Duo adalah kes yang hang. Kita tidak tahu puncanya apa. Adakah betul ada orang masuk dari Sulu yang betul-betul mau rampas Sabah dengan 200 orang? Atau adakah hal ini hal yang diada-adakan? Kita bukan menuduh, tapi itu fakta. Masih ada hal-hal besar, akan ada pro kontra dia. Akan ada fakta-fakta kecil yang boleh tip the scale untuk hal itu. Orang bilang kalau pemimpin sudah gila, jangankan mengorbankan 10 orang. 10.000 orang pun dia sanggup korban. Stalin, Hitler sampai sanggup menubuhkan Sturmbannführer, pasukan budak-budak untuk mempertahankan Berlin. Semasa Otto Skorzeny dulu, orang bilang mempertahankan Berlin untuk last stand diorang. Sanggup. Pemimpin kalau sudah hilang pertimbangan, sanggup.
Sebab apa? Kita bukan tidak tahu. Pilihan raya 2013 adalah pilihan raya yang ditunda lama sekali. Mandat sudah habis, ada 6 minggu selepas mandat habis, 6 atau 9 minggu selepas mandat habis, baru dia bubar parlimen. Nah, semasa mandat itu, salah satu penangguhan itu punca dia adalah Tanduo. Ada orang bilang peristiwa Tanduo berkait rapat dengan ura-ura BN akan kalah pada 2013. Jadi orang mau kasih delay. Kita kena ingat itu fakta. Jadi penyokong warisan, jangan disebabkan hal ini kita tidak pula keluar pengundi Datuk Muhammadin, jangan. Ya, kita kena faham kempen UMNO, kempen BN, kempen PN, memang itulah cara dorang. Hal kecil sikit saja orang terus guring. Oke ya, steady ya. Jangan cepat terpancing. Jangan bikin spekulasi yang tidak betul macam diorang. Assalamualaikum.